ADB sei apoiu másimu iha área bee moos no kazu malnutrisaun ne'ebé sai maka'as iha Timor-Leste. Tersa-feira, loron 15 fulan Agostu tinan ne'e, ADB hala'o enkontru kortezia ho Segundu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino Lopes, iha Palásiu Governu Dili. Diretór Nasionál Timor-Leste Asian Development Bank, Stefania Dina, promete ADB sei fó apoiu másimu ba planu integrasaun ba vise-ministru nian, ne'ebé sei hahú husi nivel suku, hodi estabelese koordenasaun ne'ebé di'ak, hodi implementa programa nutrisaun. Aleinde ne'e, ADB mós sei servisu hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira seluk, nune'e bele lori programa ne'e besik liután ba governu Timor-Leste. Especially on this topic, we recognize the importance of integrated solutions, of a coordinated approach that brings a multi-sectoral approach together. So many different ministries actually working together at the suku level, bringing, you know, a series of interventions at the same time. Kona-ba tópiku ida-ne'e, ami apoiu tebes kona-ba planu integrated approach, ne'ebé Vise-Primeiru-Ministru nia ideia, ne'ebé sei komesa husi nivel suku, atu estabelese koordenasaun ne'ebé di'ak para lori implementa programa nutrisaun ne'e. And from ADB, we committed to especially work very closely together with other development partners. So to make sure that we're really complementing each other, we're bringing our support where needed, the most needed, together and without overlapping. ADB koordena hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira seluk, atu bele hamutuk lori apoiu ne'e mai governu besik liután. Another important topic that we discussed was the water. The big issues we have, water, regarding water in Timor-Leste, in urban areas and in rural areas. Tópiku importante ida tan maka ami diskute kona-ba bee moos. Bee moos hanesan parte importante ida, liuliu haree ba iha parte urbana nian. So we shared ADB support in West Dili in terms of water supply, as well as in other municipalities in Same, Viqueque, and Lospalos for water supply and sanitation. Ami fahe informasaun kona-ba apoiu ADB nian iha parte bee moos, haree mós ba iha munisípiu sira, liuliu hanesan iha munisípiu Same, Viqueque, ho mós Lospalos. And we also shared some future investment that we look forward to discuss with the new government and also with the Ministry of Finance, again on water supply and sanitation in Ainaro, Maliana, and Suai. Ami mós fahe informasaun uitoan kona-ba investimentu ne'ebé futuru planu atu mai, diskusaun ho, sei diskusaun ho Ministériu Finansa, liuliu haree ba iha Ainaro, Suai, ho mós iha Maliana. Enkuantu Segundu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino, informa, iha enkontru ne'e sira halo diskusaun kona-ba setór importante rua, mak hanesan kona-ba malnutrisaun no mós asuntu bee moos iha Timor-Leste. Diskusaun ohin ne'e importante tanba sá? Tanba ita hakarak bee ne'ebé ke instala, bee ne'ebé ke ba família, ba labarik sira, ne'e bele hemu direita. Ita husu para standar ne'e bee duni. La'ós bee ne'ebé mak ita haree fizikamente bee ne'e moos hela. Maibé nia la iha molekula ida ne'ebé ke importante tebes, ne'e maka tenke iha molekula ida ne'ebé hidrójenu ne'e. Ne'e tenke iha, H2O ne'e tenke iha. Porke ida-ne'e maka standar. Tanba ne'e diskusaun ne'e di'ak tebes, i husu para ita bele utiliza osan ne'e ho didi'ak, dezenvolve ho didi'ak para benefísiu tenke ba povu. Ba malnutrisaun ita presiza aprosimasaun ne'ebé maka integradu. Ministériu oioin. Tanba ita Ministériu Agrikultura, Pekuária, Floresta i Peskas, sira-nia funsaun liu ba oinsá mak hasa'e produsaun. Ministériu Edukasaun oinsá mak eduka ema para hatene oinsá menu ou hahán ne'ebé ke iha nutrisaun. I oinsá maka han la'ós ida de'it, mas han oioin, ne'e importante. Ministériu Saúde responsavel liu ba be inan isin-rua, ba feton sira, i mós ba labarik, bebé, tanba ne'e maka presiza nutrisaun saida mak bele fó bebé sira. Dala ruma labarik ki'ik, ninia kabun ne'e ki'ik, maibé ninia nutrisaun ne'e, nia presiza boot liu fali, ida ema boot. Tanba ema kuandu idade ona, nia hamenus ona objetivu ne'e. Mas kuandu ema ne'ebé maka kuandu nia presiza aumenta. Tanba ne'e, ha'u hanoin ho nonu governu, ita hakarak dezenvolvimentu ne'ebé integradu, aprosimasaun ne'ebé integradu, ita hakarak governu tomak tenke iha solidáriu, governu tomak tenke iha unidus para oinsá mak ita bele halo servisu di'ak, maibé la'ós. Durante ne'e, ho osan empréstimu husi ADB, ne'ebé iha governu utiliza ba estrada nasionál, bee moos, eletrisidade, no projetu aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Enkuantu totál orsamentu ne'ebé governu halo empréstimu husi ADB, kuaze millaun 560 dólares amerikanu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.